Miserere mihi Domine, net exaudi orationem meam. Qui habitat in adiutorio Altissimi, in protezione Dei Celi comodabitur. Dice Domino, suscetur meus est tu et refugium meum. Deus meus, peravo in meum. Quoniam ipse liberavit me delaqueo venantium, net habebo aspero. Scapuli suis abumbravit tibi, ne superis ejus penalis. Scuto circundavit et veritas ejus, non timebis a timore nocturno. Nas agita volante igni, na negotio perambulante in tenebris, nav in cursum et demonio meridiano. Cadent latere tuo mille, ne decemilia destris tuis, na te autem non appropinquavit. Verum tamen oculis tuis consideravit, ned retributionem peccatorum videbis. Quoniam tu es, Domine, spes meam, altissimum possuisti refugium tuum. Non accedet a te malum, ne flagellum non appropinquavit tabernaculo tuo. Quoniam angelis suis mandavit de te, nut custodiant te in omnibus viis tuis. In manibus portabunt te, ne forte offendas ad lapidem pedem tuum. Super aspidem et basiliscum ambulavit, et conculcavis leonem et draconem. Quoniam imes veravit liberavo eum, protega meum quoniam coniovit nomen meum. Clamavit ad me, et ego exaudia meum, cum ipso sum in tribulatione. Neri pia meum et glorificavo eum. Longitudine dierum replevo eum, net ostenda mihi salutare meum. Gloria Patri et Filio, ne Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, net in saecula saeculorum. Amen. Miserere mihi Domine, net exaudi orationem meam.